Mpingo wa Mulungu, kodi tikamanena kuti kumidima, timakhala tikunena kuti mu ulendo wanga wa chipembedzo cha Satana Mdierekezi, inali nthawi yosautsa kwambiri, nthawi yopweteka, pamene Satana Mdierekezi adandifotokozera kuti pofuna kuti andikweze kuchoka pa udindo umene ndinali kupita pa udindo wina, ndikuyenera kukhala kuti kumene kumakhala ziwanda ku dziko lapansiko, kumene kukupanga kingdom yakumidima ku dziko lapansi, ineyo ndipiteko. Now, mpingo wa Mulungu, ndi ulendo umene udanditengera masiku pafupi 21 kuti ndivomereze kukachita visit ku midima. Zinanditengera 21 days nditapasidwa offer yoti ndikayende kupita ku midima. Ana Mulungu, mmene ankanena nane kuti tipite ku midima, chidali chinthu chomveka ngati kuti chikhala cha uzimuzimu, kuti ndikamapita ndingokhala ngati nanenso ndi chiwanda basi, pyandalowa pyandatuluka. Ayi, musayiwale kuti ife amene timapembeza Mulungu, timampembeza Mulungu mu mzimu ndi mchoonadi, mwa njira ina mkati ndi kunja. Now, mukamalandiranso kapena kupembezanso Satana pa maudindo okwera ngati amenewo, si mzimu yekha, si soul yokha imene imalambira Satana. Malo ena limayenera kuti thupi ndi mzimu wako upite nde ukaone, ukachite experience zakumva kwa thupi komanso za uzimu. Ndi ulendo opita ku midima mumapita zinthu ziwiri, umapita mzimu komanso thupi. Umakachita presence yakumva kuti ngati kumaloko kuli kozizira, thupi likamva kuzizira, ngati kuli zoopsa, thupi likaopa. At the same time umakhalanso kuti uli mu spirit yachiwanda chija chimene chimakakupanga kuti ukachite connect amene kukapeza kumeneko. Ndiye mpingo wa Mulungu, ku dziko lapansi lino kuli maenje akumidima. Musayiwale kuti Baibo nalonso linafotokoza bwino za maenje a midima amenewa, koma pano sitikufuna kupanga relate kuti maenje akumidima amene Baibulo amanenaja ndi amene wawa timapita ifewa. Aa, zimenezo ndisire inu a Baibulo. Koma ife tili ku chipembedzo cha Satana, ankatiuza kuti nalonso Baibulo linanenapo za kumaenje akumidima. Ndiye timafuna kuti inu mudziwe kuti amadziwa kuti ife tili kumidima, koma sadziwa kuti ndi malo ati ati amene timakhala. Tikamanena kuti kumidima, kodi ndi dzenje lili kwina kwache, lili patipati? Kumidimako ndikuti ndi malo, mpingo wa Mulungu, amene ali ogwirika ku dziko lapansi. Mukalowa chipembedzo cha Satana pa ma rank amenewo, ngati pali chinthu namba 1 chimene mukaulula mumaphedwa at the same time, ndikunena kapena kuti kuulula maenje okwana 8 kumene ziwanda zimakhalako, kumene zimapangirako boma lopita ku dziko lapansi. Mmene dziko lapansi lino limayendera, boma la dziko lapansi limayenda bwanji? Limayenda, mphamvu zawo zimachoka kumaenje akumidimako. Department ya ndale ili ndi dzenje lawo lawo, department ya zachipatala ili ndi dzenje lawo lawo, department ya zandalama ili ndi dzenje lawo lawo, department ya zauhule ili ndi dzenje lawo lawo, department ya zankhondo ili ndi dzenje lawo lawo, department yoyendetsa boma ili ndi dzenje lawo lawo, komanso ya ndale paderadera ili ndi dzenje lawo lawo. Maenjewa ali ndi ma department ngati maunduna amenemo, ndipo maenje onsewa pamodzi amakwana ngati 16. ngati 16, koma kutalika kwanga kwa lero ndifotokozerapo mawu 8 okha, kuti ndikhale ngati ndagawa hafu ya mayina amayenje akumidimawa, ndipo 8 enawa akalola Mulungu tidzafotokozera. Koma mpingo wa Mulungu, mukamaona boma la dziko lapansi likuyenda, o akulamulira ndi Achakwera, o ikulamulira ndi Biden, o akulamulira ndi mwana wasa, o akulamulira uku ndi ndani uku, achina Philip Nyusi, makosana, asamakupusiseni. Zonsezi mumazionazi zimachokera ku maenje akumidima. Mmenemu muli mphamvu zimene Aefeso watifotokozera pa vesi namba 12 kuti chifukwa kuti kulimbana kwathu sitilimbana nawo mwazi ndi thupi, koma nawo maukulu. Ndiye maukulu amenewa ndi maulamuliro. Ndiye kuti tikunena ulamulo oyendesa dziko lapansi mu thupi ili. Now the maspirit amene amakachita connect ndi ma human bodies amakaphatana ndi kumatenga utsogoleri kuchoka kumayenjewa ndi kumabweresa ku dziko lapansi kuzayendetsa zimene tikuzionazi. Ana a Mulungu, tikamaona izi, dzikoli ndi mmene inuyo mukuganizira si mmene zinthu zilili. Tikakhumudwa kwambiri tikakafika kwathu kukaona kuti mmene dziko linkayendera ndi mmene ife tinkaganizira ndi mmene ndondomeko ya chinsinsi inkayendera ku dziko lapansi, ambiri a inu simudayidziwe. Kuwulula ichi chimene ndikuchifotokozachi ndikuyika khosi lako pa chingwe, kuphedwa kwa chikhalire, kufa kwa chikhalire. Koma ichi chakuti ndimamtama Mbuye Yesu amene ndidathawirako, anayika linga lotchinga kotero kuti mmene ndikuuwamu ndikuuwira kumpanda, sindimachita mantha. Ndi chifukwa chake ndikuwulula lero mokhazikika, chifukwa ndikudziwa kuti ndaponya, ndaponda kumpanda. Adayesera Fadhai Gwalazimba, ex satanist, adayesera Abdu Daud kufotokozera zimenezi, adayeserako Kennedy Simeon kuulula zimenezi, koma sadakhale ndi moyo, anaphedwa immediately chifukwa ankaulula asadaponde kumpanda. Lero ndaponda kumpanda, ndipo ndikuwa ndikufotokoza mosapambukira kulamanja kapena kulamanzere. Imeneyi ndikuyifotokozayi ndiye boma la ku dziko lapansi. Ndicho chifukwa china chimene ine ndimakhala ndikushauta kudana ndi boma la dziko lapansi, ndipo kuti chipembedzo, tchalichi kapena mtumiki amene angamafune kudyerana ndi olamulira a dziko lapansi amakhala kuti akudyerana ndi ufumu wa kumidima, chifukwa maboma mukwaonawa mphamvu zake zimachoka kumene inu mmati kumidima kuja, kumaenje aku dziko lapansi. Ndipo ine am the one amene ndidachita visit 16 pits kumene kumakhala ziwandazi ku dziko lapansi lino, kumaenje akumidima, kumene kumachoka maulamuliro, mphamvu, maagenda oyendesera dziko lapansi. The system of the world, the system of government imachoka ku hell, ku pit, ku dziko la kumidima, kumaenje akumidima kumene ziwandazi zimakhalako. Mpingo wa Mulungu, dzenje lililonse lili ndi department yake yake. Kazikumveka zimenezi? Now mayenje amenewa ali kumayiko ndi kumadera. Mwachitsanzo, tili ndi dzenje limene limatchedwa kuti sinkhole, lili ku China. Ndi dzenje lalikulu kwambiri, ndi dzenje ndithu, sakumva wanthu, lakuti mukapitako mukaona kuti imene iyi ndi mphanga, ndi mayenje ndithu. Mayenje ena obisika ndi amene mukuwaona ku Euphrates River aja tafotokozera, kumene kukumveka kuti kukumveka sound ya ma fallen angels, chifukwa madzi a Firate aphwa. Mpingo wa Mulungu, mutukule maso ndi kutenga makamera anu, muyang'ane kumene kukudusa mtsinje wa Firate. Madzi acha akuphwa, ndi mmene akuphwamo tsopano mwayamba kuonekera ma tunnel, maenje. Ku dziko lapansi lino kuli maenje ena okumbika mwachilengedwe, ena amene adakumba anthu kalekale pa zifukwa za ndale, pa zifukwa za maufumu, ma tunnel ena pa zifukwa zosaka ndalama. Koma kunja kuno kuli maenje amene ali achilengedwe, odzikumba okha, amene ziwanda zidachita chisankho chokhalako, kumene kumatchedwa kuti kumidima. Mpingo wa Mulungu, tayandikiradi kwathu. Posachedwa tikuyenera kuthana nalo boma la dziko lapansi limene limayendera maganizo, ulamuliro, mphamvu yochoka ku 16 pits za ku dziko lapansi, kumayenje 16 aku dziko lapansi amene Satana anasungako ziwanda zace. Ana a Mulungu, ulendo umenewu amatitsimikizira mmene ndinkanyamuka kuti tikukunyamulani ulendo uno, muli pa ulendo oti mukayendere maenje akumidima kumene kumakhalako ziwanda. Tamverani, nditanyamuka ulendo mu 2009, 209, pa 14 September, ndidapita ku Sinkhole Pit. Ana a Mulungu, pamene ndimatsika mu Sinkhole Pit, ndiye kuti ndisachite changu kutsika, koma ndikhale pamwamba pa phirili. Ana Mulungu, mukafika pamwamba pa dzenje limeneli, ndiye kuti chifunga ndi mawu omveka pansi akuti simunganene kuti akuti a kapena akuti e, koma omangomveka ngati chi echoing, amayamba kumveka. Maso mukayang'ana pamusi pa dzenje limeneli, simungathe kuona chifukwa ndi pafupi 1800 feet kupita pasi. Koma pansipo ndikadziko kangachepe, ndikalumu ndithu, ndika ground kumene mizimu imakhalako. Nditu visit iweyo okhala ndi thupi ukuyenera kupanga combine human and spirit kuti mukafike kumeneko. Ndiye ndinatsika pa 14 September 2009 kulowa ku Sinkhole, ndipo titafika mu Sinkhole, mudzenje, ziwanda zinauluka above 6 to 7 meters kutichingamira ndikutipanga welcome, ndikukhala pansi. Ndi pandima, koma mmenemu timaonamo ngati zofanana ngati mafailo. Mulinso atsogoleri amene amayendetsa ndi kanyumba, ndi ka room ka busy kwambiri mmene ziwanda zimatuluka ndi kulowa kutenga ma information, kupititsa, kukapereka mphamvu ndi ulamuliro ku dziko lino lapansi, kukatenga zimene anthu akuganiza ndi kutsutsana ndi ulamulirowo, kuzibweretsa ndi kupititsanso zimene zikagonjetsa maulamuliro aku dziko lapansi amene akungofuna kusokoneza the kingdom of darkness. Ndi kumdima kumene ziwanda zake zimayang'ana kwambiri chidwi system yakayendesedwe ka dziko lapansi. Sinkhole ndi kumene kumatuluka ziwanda zimene zimakabukitsa kayendetsedwe ka ndale ku dziko lapansi ngati ulamuliro wa dziko lapansi. Koma lero Mukagugula mawu akuti sinkolewa, akupasani dzenje lina ku China kumene akuti kumapezeka mahebo a mitundu yosiyanasiyana, maspice a mitundu yosiyanasiyana. Koma here am I, have got another sinkhole imene ndi unseen kwa anthu, simungayione ndi maso anu bwinobwino mpaka na dzenjero mutaliona ndi thupi, koma simungayesere kuchita attempt kulowa mu dzenje limeneli ngati thupi lanu silidachite amalgamation pakati pa spirit ndi human body. Maenje akumidima, amayi ndi abambo, dzenje namba 2 limatchedwa kuti Stone Age Pit. Likuoneka ngati kuti lili ku North Europe. Mwana wa munthu, ndidafikako kumeneko. Tizafotokozera, tifotokozera kuti kodi mudzenje limeneli mumatuluka mphamvu yanji yopita ku dziko lapansi, popeza taona kuti sinkhole ndi ndale, koma ku Stone Age Pit mukafikako mumakapeza zikondwerero za mitundumitundu. Nthawi zonse zimene mukulowa ku pit of hell, mukamalowa ku darkness, ku midima kumeneku, ndi kumene mumakapezako ziwanda za mitundumitundu, koma za chisangalalo cha dziko lapansi. Nanga tikusangalala, whatever you can say, nkhani ya chisangalalo kwawo ndi ku Stone Age Pit. Zimatuluka ziwanda kumeneku zamphamvu kwambiri, kubalalika ku dziko lapansi ndi kukaonekera ku madizaina, mavalidwe achilendo, maonekedwe apamwamba kwambiri, zisangalalo zakuti simunazionepo. Ndidakaziona nditapita ku Stone Age Pit. Ndi dzenje, koma kumakhala ziwanda zimene zimayendetsa boma ku dziko lapansi, koma ku department ya chisangalalo, zovala zapamwamba, masystem akavalidwe, mafashoni, kuphatikizapo zinthu zochitika zimene ife anthu timazichita, zinthu zambiri zimene ifeyo tikamaona ngati zikuyenda bwino, zosangalasa, mavinidwe, maparty, zinthu zonsezi mukazipeza ku sinkhole, mukazipeza ku Stone Age. Ndikuti pansi pa mphanga imeneyi ndipo dzadza ndi angelo akumidima, koma obweresa chisangalalo ku dziko lapansi. Ndi chifukwa chake pali kuopsa kwakukulu kwambiri pakati pa mpingo wopita kumwamba kujoyinana m'maparty a mitundumitundu. Maparty kwawo ndi kumeneku, mavalentino kwawo ndi kumeneku, zochitika za zisangalalo za dziko lapansi zodzadza ufumuwo wakumidima umakhazikika kwambiri mukapita ku dzenje la Stone Age. Nkhani yosausa, ku Africa kuli dzenje, mpingo wa Mulungu. Ndipo mukachoka pamenepa, mpingo wa Mulungu, mukapeza dzenje lina limene limatchedwa kuti Bitprix. Bitprix eni yakewo, kapena kuti politchula, amangolitcha kuti Bit Green Pit. Now, mudzenje limene li mu Green Pit mmenemu ndi mmene ziwanda zopita ku dziko lapansi kukalipanga dziko kuti likhale paradise earth, green paradise earth, green economy, ndi kumene zimakhala. Ndipo pa ulendo wopita kumeneku tidakaona maunduna osiyanasiyana amene amayendetsa, ndiye kwawo kwa mabungwe Kwawo kwa ziwanda zoyendesa ngati nkhani ya zakudya, WFP, food and chakuti chakuti security, mmene angalisamalire dziko lapansi, mukazipeza zili kumeneko. Ana a Mulungu, pamene ndikufotokoza za maenje amenewa, ndikufunika nthawi yayitali kwambiri, ndikufunika nthawi yayitali kwambiri kuti ndizifotokozera in detail. Sindingamalize zinthu 8. Koma dzenje namba 4 limatchedwa kuti ice pit. Dzenje limeneli la ice pit lili ni malo awiri. Mukapita ku Mars, mmene tinkakayendera ufumu wa mumlengalenga wa Satana ndi Yerekezi mu 2010, ndidakafika ku ice pit. Ndiye mu ice pit ya ku dziko lapansi sindinapiteko mu 2010, koma ice pit ya ku Mars ndidapitako mu 2010. Monsemu muli mphamvu za mayendetsedwe a zinthu za ku dziko lapansi. Namba 5, tikamanena kuti ku midima kuli dzenje lina limene limatchedwa kuti money pit. Uku ndi kumene onse opembeza Satana amalandirako mphamvu zopangira ndalama za dziko lapansi, zimene ndalamazo zimaperekedwa ndi chipembedzo cha satanic worship kapena kayendetsedwe ka zachuma cha dziko lapansi. Ziwanda zake zimachoka kumene kumatchedwa kuti ice pit. Pamenepa ndiye kuti ndikukupasani ufumu wa Satana umene timanena kuti kumidima. Ana a Mulungu, ziwandadi zimatuluka kumayenje amene alipo, they are existing mdziko lapansi lino. Zimatuluka kumeneko ndi kumafalikira ku dziko lapansi. Chiwanda chilichonse, department iliyonse, dzenje lililonse likutulusa ziwanda zace zoti zizagwire ntchito ku dziko lapansi, kuzasokoneza chipembedzo, kuzasokoneza moyo wa munthu opemphera ndi osapemphera, kwasokoneza onsewa, kuti onsewa kayendetsedwe ka zinthu zawo kazichita direct kulemekeza Satana. First priority, munthu akabadwa ku dziko lapansi asalambire Mulungu koma alambire Satana. Ndiye cholinga cha department za kumayenjewa kumene kumatchedwa kuti kumidima. Ndi zoona na Mulungu, tikayima chamuna Aefeso akuti tazivalani zida zonse za Mulungu kuti mukakhoze kuchirimika pokana machenjerero. Machenjererowa amachoka kumidima. Nthawi zina mphamvu za kumidima zikamabwera, zimabwera pamodzi ndi anthu amene amakhala atachitidwa anoint ndi chimodzi mwa ziwanda zochokera ku midimako. Koma mwina ndingakutayisani nthawi, ndipitebe pamusi ndikufotokozereni dzenje limeneli la money pit. Kwambiri limapezeka mu dziko la Oaka Island ndi kachilumba ka Island, ndi kumene kuli mphanga imeneyi. Munamva kuti anthu amalemera ndi nyanga, amalemera ndi masenga, Satana amapanga ndalama. Ndipo ngati ndalama imasokoneza munthu ku dziko lapansi, ndi chifukwa chakuti ku pit ya money pit kumachoka ziwanda zitagwiriza matumba a ndalama izozo, nkumakanena kuti musinthane ndi ichi ndikupaseni ndalama, musinthane ndi khalidwe ili ndikupaseni ndalama, ndikakupasa ndalama uyambe kupanga zakuti zakuti zakuti, zikhalidwe zosalemekeza Mulungu. Choncho ana Mulungu, tikamanena kuti kumidima, timanena mphamvu za Satana zimene zilipo ku dziko lapansi, koma ndi zimene zikuyendetsa boma limene tikukhala ino ndi ineli. Mayenje amenewa, tili ndi dzenje lina lodetsa nkhawa kwambiri limene limatchedwa kuti Pole Edgar Pit. Nkhani yake ndiyosausa kwambiri ya Pole Edgar Pit. Pole Edgar Pit. Dzenje limeneli la Pole Edgar Pit ndi dzenje limene ana a Mulungu musangoganizira mmene inu ndi ine tikuganizira ayi. Ndi mayenje osausa komanso ndi kumene mphamvu zoyendetsera zinthu zimene timazipeza ku Pole Edgar Pit ndi kumene kumatuluka madizaini a zinthu zapamwamba za dziko lapansi. Ziwanda zake zimachoka kumeneku. Mu Pole Edgar Pit ndidakapezamo chibana chachikulu kwambiri, kutakhala ziwanda 6. Pamwamba pa chiwanda chilichonse panali mawu akuti Genius 666, Genius 666, Genius 666. Kumachoka zinthu zimene zimabweresa nzeru zopangira zinthu zapamwamba kwambiri za dziko lapansi, zimene sizichoka kwa Mulungu koma kwa Satana, in order topanga dziko lapansi lino kukhala paradise earth. Zimachoka ku Edgar Pole Pit. Ana Mulungu, dzenje namba 7 limatchedwa kuti Montana Soil Pit. Sono mukafika ku Montana Soil Pit, ndikuti ndi kumene mumakapeza chifukwa chani anthu tikukanika kupanga control chisembwere, chiwerewere, chigololo, uhule. Kodi umachoka kuti? Umachoka ku Montana Pit. Hey, makosana, ngati mukufika pamwamba pa dzenje limeneli kuti simunalowe, mukhoza kumva kuti munthu ali pa busy ndi chisembwere kwambiri. Mumva sound yonse imene imapezeka pakugonana, mukayipeza ili kumeneku. Okondedwa, ndiye kumatuluka ma beauty, ma handsome. Mukamabwera uko kuti mukufika pa Montana Soil Pit, panjapa muona asungwana. Inu muziganiza kuti ndi anthu, mwina ndi ma tourist akupita kokangoyendera, koma ndi ziwanda zachita mix zimene anazituma zizaoneke ngati akazi okongola, ooneka bwino. Chithunzi ndikutumizirani, ochoka ku ma pit amenewa kubwera ku dziko lapansi ndi kumayenda mdziko limeneli, akufunsiridwa, akugonedwa ndi anyamata ndi anthu, kuti akata akapitirize kuumba kuphatikana pakati pa human ndi spirit. Zija zinali ku munda wa Edeni mu Genesis chapter number 6. Now, mpingo wa Mulungu, zinthu zimenezi ndi zodetsa nkhawa komanso zochititsa mantha, maka kwa anthu amene timaganiza kuti tikamapemphera kuti kumidima tikupempherera zinthu basi zopanda pake. Aya na Mulungu, ndi zowona kuti kumidima amanena za mayenje, ndipo mayenjewa alipo. Ine I've been there. Ndiye umboni ndikuperekawu, ndikupereka umboni wa kumayenje akumidima kumene kumachokera mphamvu za Satana ndiyerekezi zoyendesera zonse zimene mukuziona pa maboma a dziko lapansili, kuti akapange ulamuliro ndi ukulu wa Satana ndiyerekezi. Chifukwa chake dziko lapansi siliyanjana ndi Chikhirisitu, ndipo dziko lapansi silimayanjana ndi Akhirisitu. Now, dzenje lodetsa nkhawa kwambiri limene ndimalize nalo mu chigawo cha mayenje 16 pano ndi 8 okha. Dzenje ili ndi dzenje namba 8 limene limatchedwa kuti Bonzomia Pit. This is satanic language. The Bonzomia Pit ndi kumene kumachoka System yonse ya chipembedzo chonyenga cha ku dziko lapansi, bonzomiyayi, mukati bonzo mu satanic language, ndiye kuti mukunena za Yesu, Yesu wina, bonzo, Yesu wina, another bonzo pit, bonzonia, another Khristu. Ndiye another Christos-yu, another Jesus-yu amakhala ku Bonzomo Pit, kumene kumasonkhana mamiliyoni miliyoni aziwanda amene amatumba maministry, matchalichi, ndi kuautsa ku dziko lapansi nkumapasa mayina ngati kuti ndi tchalichi cha Mulungu, koma chili tchalichi cha Satana, koma chitavala mayina a matchalichi a Mulungu ku dziko. Mayina a tchalichi dziko lapansi amachokera ena mwa iwo ku Bonzomo Pit. Pamene pandikonze kuti inu ndi ine timvane. Nthawi imene tidapita ku Bonzomo Pit, ndidakapezako mayina 78 amatchalichi woti ala akuchita exist mdziko lapansi, koma mwa mayina amenewa, mayina 19 ndinapeza ku matchalichi akumalawi kwathuko nkuno. Mpingo wa Mulungu, ndikudziwa kuti mayitanidwe anatiyitana mosiyana. Sindili pano kuyalusa mopanda umunthu, koma kufotokoza mochenjeza ku dziko lapansi. Ndiye Bonzonia Pit ndi kumene kumachoka mizimu imene inautsa maprofeti. Sono tikanena kuti mizimu youtsa maprofeti, sindikunena aprofeti anu aja. Ndikutheka kuti profeti amene uja ngwabwinobwino, ine sindimuweruza chifukwa sindimdziwa kuti akumapanga cha. Koma ku Bonzomio Pit tidapezako, tikukhala pansi ndi ziwanda za ku Bonzomia Pit, tidapezako maphunziro ena amene ziwanda zimaphunzitsa anthu, amene ankawatcha kuti midiba, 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 ankawatcha kuti midiba deliverance. Ndiye pa midiba deliverance pamachoka ma deliverance ochokera mu zinthu amene ankatuluka pa tebulo ya pansi pa dzenje la kumidima ku Bonzomia, koma atakhala pa tebulo limene padayikidwa chikwangwani chakuti midiba, aliyense akamatuluka amakhala atampasa katalente kuti adzachite talente zopempherera madzi anthu kuchira, talente zosakaniza michere, talente za mafuta, talente za anointing, talente za zoyitanisa zovala, kukapempherera zovala, talente zosanzisa, zosanza zithumwa, zonse zamapasa kuchoka mu Bonzomia kubwera kudzamangira matchalichi ku dziko lapansi. Ndipo ziwanda zimenezi zili dziko lonse lapansi. Mwatsoka inu ndine tili kuma founder azipembezo zochoka ku midima, kuchokera mu Bonzomia. Nkhani yosausa. Tsiku limenelo tikadzafuna kuyika pa full light kuti kayaka nakani, tidzatchula mayina 19 azipembezo zimene zimapezeka ku dziko la Malawi. Tsiku limenelo tikadzafuna kuyika pa full light kuti agweyo agwe, tidzafuna kutchula 78 prophet amene akutchuka ndi kuoneka ku dziko lapansi, ndipo tidzafuna kunena kuti kodi mphatso ya uprofeti wa dziko lapansi imalowa bwanji mwa munthu? Ndi mmene iniyo mukafuna kuyeserera, mupite ku chalichi chimene chimalankhula malilime. Pamene pamunimvesese, sindikunena kuti machalichi ungakugwa, koma ndikungofuna ndikupaseni example. Mukalowa ku chalichi chimene chimalankhula malilime, iniyo simungapiteko 3 days, siku la namba 4 nanunso mumakhala mutajoyina, mutalandira anoint ya malilime. The spirit from nowhere imakuchitani attack, ndipo mumakhala kuti nanunso mwagwa nawo chiti mchomwecho. Mukamapita ku machalichi amene anthu awo amagwa ngati kulemekeza profeti, iniyo mukakakhala kumeneko kuti akukupemphererani, mukamatha 3 days nanunso muzikati kungoliona dzanja lache likubwera, mukuchita obey, mukulambira. Kugwa kumakhala kulambira the spirit of bonzomia pit, ndi mayenje woti akuchita exist ku dziko lapasi. Ana a Mulungu, mmene tikufotokozerana chigawo chimenechi cha mayenje akumidima, tasiyanso mayenje ena 8 amene tidzafotokozere mu ulendo ofotokozera za kumidima. Koma ndibwerere kuti dziko la America lidaluza ndalama zambiri kusakasaka Osama bin Laden kutchire, koma ali ku nyumba. Ankakamusaka kumapiri atalabola, koma iyeyi ali mu Islamabad, ali ku Jalalabad pa tawuni. Ngati mmene mungamakansakire Twaibu kutchire, koma ndili mu Area 2 mtawuni ya Lilongwe pomwepa, kubwalo la njovu, nyumba zili paselipa, kumakhala pamenepa pa tawuni, kapena kumakhala ku Area 3 pomwepa, pomwepa pa Area 3 pa Mtunthamapa, kumakhala pamenepa, polisi ilipompo, sakumva watu. Kumakhala mu 18, polisi headquarter ilipompa mu Area 10, kumakhala mchilinde, balakisi ilipompo. Abalakisi aja nkumanyamuka kukandisaka ku nkhalango, koma ndikukhala mbalakisi, ndikukhala mchilinde. Ndi mmene lidawonongera ndalama zambirimbiri boma la America. Kodi ana a Mulungu, mukuganiza kuti tiwonongeso mphamvu pamene ziwanda zili surround the world, ndipo ntchito zake zili pamodzi ndi ife? Ndiye mphamvu zakumayenja amidima zimenezi zimachoka ku midimako ndi kudzaonesera zizindikiro zache ku dziko lapansi. Pamene tidzapita ku mayenje 16, tidzapezako zenje limene limatchedwa kuti Fomatima. Fomatima ndiye dzenje la Fomatima, amodzi mwa maenje 8. Mukadzafika ku dzenje limeneli, tikakhala tikuyala ndondomeko ya mayina a zakudya zija tikunena kuti tikudya ziwanda, tikudya zakudya zopangidwa ndi ziwanda ku dziko lapansi, zimachoka ku pit yotchedwa Fomatima, ndipo dzenje limeneli lili mdziko la America. Amayi ndi abambo, maenje 16 onsewa ine ndinalowamo pamene ndinali ku chipembedzo cha satana, ndipo ndili ndi chithunzi chokwanira cha ufumu wa dziko lapansi wochoka ku midima. Ndipo ana a Mulungu, kodi pamene tikugwada pansi ndi kumapemphera, nanga cholinga cha phunziroli, cholinga cha umboni unchani? Ndikuti tikadziwe kunena kuti ku dziko lapansi lino, ngakhale titafuna kukhazikikako, koma dzikoli limayendera mphamvu za kumidimako. Ndipo tikamanena kuti tikulimbana ndi mphamvu za kumidima, nthawi zina timakhala tikungonena chinthu chimene sitikuchidziwa, kumapanga kuti ifeyo tikuyendera ndi mphamvu za kumidima zomwezo. Tikulimbana ndi mphamvu ndi maulamuliro akumidima, kumapanga kuti ifeyo tikuchita obey, tikumvera mphamvu ndi ulamuliro wa kumidima komweko. Sakumva wanthu. Tikamanena za kumidima, ndi maenje, of course alipo ku dziko lapansi, ndipo kumakhala ziwanda zija zinagwa kuchoka mumlengalenga kumwamba kwa Mulungu. Zinasala zina mumlengalenga, zina pa dziko lino lapansi zili kumaenje akumidima, kumapiri ndi kumalo ena, pamene zina zili pansi pa madzi. Ana a Mulungu, musayiwale kuti tili ndi maenje ena odetsa nkhawa amene titi tizapeze ku maenje 8 atsalawa wapa, ndiwo manda. Mpingo wa Mulungu, mpaka tsiku limene Mulungu angatidalitse kuti tizabwererenso pa umboni umenewu wa nkhani zokhuza ku midima, ndilankhule kwa inu ngati ana a Mulungu. Aefeso chapter number 6 watipasa cholankhula chogwirika chimene akunena kuti tazivalani zida zonse za Mulungu kuti mukakhonze kuchirimika pokana machenjerero a mdierekezi. Ndipo dzenje ili limeneli lavuta kwambiri, limene likutchedwa kuti Fomatiba. Ana a Mulungu, dzenje limeneli la Fomatiba tingavutike kwambiri, tingazunzike kwambiri ndi kumapemphera, koma ziwanda zochoka ku dzenje limeneli zimakhala m'nyumba zathu kudzera m'mayina a zakudya amene ali m'mawodiropu athu. Kaya timayika mu wodiropu zakudyazo, kaya nanu atwaibu, zakudya timayika m'masherefu, sitiyika mu wodiropu. Nkhani yosausa, ana a Mulungu, zili m'masherefu athu zimenezi, zili m'ma display cabinet, zili m'mafiriji, zochokera ku dzenje lotchedwa Fomatiba, limodzi mwa maenje amene ali m'maenje 8 amene sitidafotokozere. Kotero kuti pamene tikuyang'ana za bonzomiya, maenje akumidima okhuza chipembedzo, mmenemu taona kuti ziwanda zake zatsegula matchalichi, zautsa aneneri, zautsa azibusa, zautsa atumiki, ziwanda zake. Ndipo atumikiwo akuyenda ndi kulalikira ndi kuphunzitsa ku dziko lacha lapansi, koma kuaphunzitsa wanthu osati kuti apite kumwamba ayi, koma kumaonesa paradise earth, kumaonesa ulemerero wa dziko lapansi, mpaka na zakwanisa ziwanda zochokera ku bonzomiya zakwanisa kulowa m'matchalichi apamwamba kwambiri. Momwemo ife nkumati tikudana ndi Satana, tikudana ndi mphamvu zakumidima, kumaona kuti atsogoleri athu achita connect ndi mphamvu zakumidimazo ndipo akuyendera limodzi, nkumaona kuti half spirit, half humans ikuonekera mchalichi chathu, mpaka na ziwanda zosausa kwambiri zochokera kumaenje tinatchula aja, sinkhole pit, kuyamba kuonekera pakati pa chalichi, nkumaona kuti ha, mmene avalira amayi amenewa, kodi zakhala bwanji? Musandabwe yayi, ndi half human, half spirit zaonekera ku dziko lapansi. Mpingo wa Mulungu, ndisadapite kutali pa phunziro limeneli, mundilole kuti mu phunziro namba 2 ndifotokozere za chowawa kwambiri cha mmene ziwanda zimenezi zikuchitira ku dziko lapansi, ndiko kuphatikizika kwa munthu ndi mzimu kwa kumapeto a nthawi yapansi ano, pamene utumiki wa kumidima ukupasirana bwino ndi zofuna za Satana kumapeto a nthawi yapansi pano, pokatiphatikiza munthu ndi chiwanda nkumayendera limodzi, nkumaoneka kuti tikuchita zinthu zamakono kapena zinthu zapamwamba, koma zili zosatitengera kwa Ambuye. Kuphatikizika kwa munthu ndi Satana ndiyerekezi, kapena kuphatikizika pakati pa thupi ndi ziwanda. Koma pakanthawi aka mene tikumva za maenje amenewa, ana a Mulungu, tikuti bwanji? Ndipo ana a Mulungu, tikunena kuti Ambuye Mulungu, mundiveke zida zonse za Mulungu kuti ndikakhonze kuchirimika pokana machenjerero a mdierekezi. Tipemphere. Ambuye Mulungu wakumwambamwamba, Tayamba kugumula chigawo chija cha ufumu wa mdierekezi wakumayenje akumidima. Mutithandize kutipasa vumbulutso lokwanira ndi chidziwitso chokwanira, ndipo mwapanga ana anu kuti akaziziwa izi, miyoyo yawo ikonzeke polowa mu ufumu wanu, atachosa zonse za dziko lapansi, inuyo mutakhala mtsogoleri wawo. Tikudziwa kuti tazunguliridwa ndi maenje amenewa, ndipo kuchokera kumpoto tili ndi maenje pafupifupi 6, kuchokera chigawo china tili ndi maenje pafupifupi 5, kuchokera mbali zinazi tili ndi maenje ogawanagawana, ndipo dziko lonse lapansi likukumana ndi mphamvu zochokera ku midima imeneyi. Ambuye Mulungu, ziwanda zimene munazithamangisa ndi kukhala m'maenje akumidima, tikukuyitanani kuti mutilanditse ku izozo ndi kutipasa mphamvu yozigonjetsera. Taonani, tsopano zayamba kuonekera mu chikhalidwe cha ana athu ziwanda zochoka ku Pole Edgar Pit, zayamba kuonekera ziwanda za Money Pit, tikuziona za Ice Pit zikuonekera, Beatrix akuonekera green, tamuona Stone Age Pit akuoneka, mphamvu zake za ziwanda zikuonekera ku dziko lapansi. Choncho pamene tikupemphera, kupemphera inu Mulungu wakumwamba, mutipase mphamvu zokwanira zokangana ndi kulimbana ndi kugonjetsa ndi mizimu yakumidimayi. Mu dzina la Yesu Khristu, Mfumu ya mafumu, tithandizeni Ambuye mkati mwa umboni wopitirirawu. Tithandizeni pamene tikulowa mchigawo china. Amen.